Sí, nos ta ei. Despues di un tremendo melodia ei. Bon nochi, mi tin full house awe. Mester ta algo masha importante ta bai papia awe. Ku mi tin full house asina aki. Ok, André, bon nochi. Francis, bon nochi. Santi, bon nochi. Terence, bon nochi. Kon ta ku boso? Bon nochi. Bon danki. Bon nochi, bon nochi. Full house. Nos ta Nos ta on on awe ku bashi premi den saku, no? Esta bon, no? Para, no, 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 nos, nos ta biri bese yo meki, so mi ke sa ta kuantu por ciento koi koi ta bodo manda. Vamos, pa bom. E, e prome pregunta ku mi ke hasi. Ma mira awe a sali un lista di kolonan i numbe, numerashon di e partidonan. Correcto. Mi, mi pregunta ta, Correcto. e koi ta hasi diferensha? Ki, ki impacto e koi tin? Ki, ki, ki influencia? Wak, la, permití mi sali dilanti. Uh, nou, de mi parte tambe un feliz dia na tur hende, natural. Coleganan y tambe e fiel escuchadornan di y videntenan di Spectrum. Kiko ta pasa? E Kòrsou konosé rondó di elekshon tres folklor. Momento di folklor ta momento di entrega di lista, No, laga mi kuminsá, sorry, ku pre-elekshon si ta nesesario, entrega di lista, anto na entrega di lista pre-elekshon, anto natural e e dun tumamentu di number i koló. Esun ku tin koló kaba hopi be ta keda ku nan mes koló, anto e partido nobonan ta haña oportunidat pa skohe un koló, anto si tin mas ku un partido tin e koló, dan beslist het lot si ta partidonan nobo. Si no e partido bieu tin e preferencia di keda cu su color. Den caso ki un partido nobo tin, nobo, no um, cu ta echt nobo den sentido ei, el a bai cu e color ros, el a bira number dos di e lista. No, no, miho Kòrsou. El a bai ku ros i PLKP, por cierto, pero el a bai El a bai ku esun ros. Anto sobrá partidonan a keda mesun koló ku nan a yega usa den pasado ku òf sin representashon den parlamento. Anto esei ta e parti di e folklore. Anto natural awor aki nan ta bai saka e slogan rondó di e number, e numerashon. Unu ta number unu, dos, ta basta ku nan ta bin ku e slogannan pa cosa, pero Awor ora bo ta bai vota, ora bo ta bai vota, esei e number uno ku bo ta e prome lista lo Tin un lista, anto bo ta haña nan tur trae otro asina aki. E ta importante Un, si bo dos, ta tres, prome, di dos of ultimo? Teoreticamente no, pasobra tur tin mesun chens, pasobra ta ocho partido tin y nan tur ta bai riba un blachi. Si bo ta bai siendo nan decidido ta yega pone nan nan bala riba esun ku nan a skohe, esun indecido por bisa ok mi ta bai pa prome of whatever, no e number shete, dos, kiko ke bende, pero en realidad e no tin mag di hasi diferencia. E ta mas bien e parti dje folklor rondó di dje ku tur hende ta bai den espektativa, ta kua ta e number, i e number no tin un klase di influensia teoretikamente riba e voto. Pardon, teorikamente. Ok. Mi sa e koleganan tin otro opinion averso di esei. No, mi ta de acuerdo, sí. Teoréticamente ta, ja, ta bo tin ocho lista, Marie, ¿verdad? Dor di eh, un parti di ocho, dice den, den kansrekening, bo chens ta mesun kos. En verdad, bo tira sí, oro, maar tira un caminda si un campaña por papia hopi di e cifra y color. Anto, ese por pega di mi, si otro kos, no? Si gewoon eh, Realidad e no tin mag di Que den campaña un, un, un partido usa usa un bon, por ejemplo, un, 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 es un promesa, cosas ahí, tipo di campaña ahí, te influencia, pero si te hace parte di psicología que tiene, que te convence de con cierto grito, cierto rima, cuando usa de mira. Comprendible, sí. Pero resume es, no tiene ningún um, dirección. Ok. Otro nan ke bisa algo riba dje, si no nos a sigui. No, pa mi ta mesun kos, es ku na, na Hulanda tambe pa yegi tende gritonan si e parenan grandi ta no ta dilanti etcetera, ta pero mane Andre a bisa ta algo mas psicologicamente, pero mane um, Francis tambe bisa, en principio e no ta hasi un diferencia, anto sigur pa esnan ku ta vota, a sa pa ken nan ta vota kaba, si ta riba, riba lista nummer 16 mes bo ta, ta es kon bo sa pa ken bo ta vota, Pero pa esnan indeciso ku ta bisa, e, li, lié, lié, ta es kon mi sa pa ken mi vota, ta es kon ba dale ku habri, o ma mira e nomber ei ta sali, ei, e persona ei, e nomber ei. Por psicológicamente, pero na princi, en princi, primeramente e no mester ta hasi un diferencia. Ja. Si no, si Bueno, esnan vota, hasié conscientemente. Sí, Ok. yo voy a convencer, están con consciente. No voy a por ejemplo, número 6, para dice vos veis. Número 6, vos veis. Você vê quatro, quatro, seis. Pero ese, ese típico está ahí, te ayuda. Es un con nota, has cogido ainda, ¿no? Lucky Seven, ku e típico. Sí, sí, Lucky Seven, típico no cine. Ok. Bom, eu relaga nos ban, Francis. Da Francis tá? Sí, fue. Francis vai laga nos. Tá aqui que Aqualegra o ta aki a me flow? Ta flow. Francis, come on, drenta. Come on. Eu invitar la gente pa kirato, ora bin back, pe pa conta nos un tiki je pa shi premi ei. Ok, mi ke bai mesora, pasobra hopi koi kombersá nos tin. Susesonan di e último dos dianan aki. Mi ta wak den direkshon di Gershwin, pasobra kai sigur e ta bisa mi bisa bosan. Santi, bo ta ei? E ta ta kibra e pampeta. Ta yuda Biden sniffer snipper e pampeta. Eh, sorry, no, mi no cae un rato aquí. ¿No te entendí? Sí. Mope. Sí. ¿Qué cosa te pregunta? Me quiere tu cosa de mí, me te de cuenta. Sí, ma puntra bo con a bai ayera ku ba ku Trump i e minister di Buitenlandse Zaken. Kon man e kos ei? Voy a poner así aquí ku Digo pone esaki dilanti. Mi ta haya ku henter e e posicionamento, e manera ku Merka ta profilá su mes awor aki, tòg ta e ta eksigí sierto rèspèt den e sentido di basta ku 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 bira bira ku des den kos, si atendé kos kita kos for e kaminda. Den e sentido ei mi ta haña ku ku e ta e ta e ta e ta admirabel, e ta mi tin ku para ketu nesei. Difícil pa bisa. Hmm? No, é difícil pa bisa, wa. Tin cos ta Wega, wega. No, no, pero mi ta bisa toch, si, pero soba kita pasa, e manera ku tin, pero e contenido, si mi tin problema con ese. E manera. Si, e manera con, i, i, wa, mi ta haña ku loke ta pará dilanti awor ki no ta pará um, e interes di partidonan E ta e camina di uno, e camina di meneer holandés ta bisa van de minste weerstand. Ja. Ja, esun di mas fácil pa bo cana, ja, door di scoge pa esun di mas fuerte. Anto, si mi tene esei contento di mes, ora mi ta wòrdu mi cabeza hopi ke suave. Esei ta e asunto di dus di Ucraina, ku bo ta papia ku, bo a papia ku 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 Zelensky si, Ucrania si, Pero en Trump dus a papia ku Zelensky si, pero esei ta ta manera mi ta mira, mi ta pone so no sa echt un bon kontenido dje kombersashon di nan dos, ya, pero manera mi ta mira si e ta mas for un formalidat kontrali na e manera ku el a papia ku Putin, ta mas un interkambio ke ami ta hasi esaki abo ta hasi esaya, yega na un akuerdo, ban para ku kensa ki un rato asina. Dus anto mi ta haña Un pais ku ta agresor ku a drenta den e pais a atak'ele ya na 2014 ba drenta ba kita pida gran tereno ba kita henter krem fe dje despues ba tuma un par di aña pousa ba bin bek duru duru ke bo kere ku henter e pais e ku a faya ya ba kue gran parti di e pais anto bo ta lag'e ok bo tin mas ke keda kuné kama abo kama di Ucrania bo tin mas ke bira miembro di nato guli e kos aki sino ya Bo kuenta ora ei. I loke tambe mi ta mi ta haña un tiki ferfelu ta pa Ucrania no tin niun garantia di su siguridat pa futuro. Dus bo ta pone di un banda pa e no tin mag di bira miembro di nato, navo, kon bo ke yam'é, anto di otro banda no tin mag di di otro banda bo no ta duna niun garantia ku si Rusia tòg disidí ataká mi trobe Pasobra tin tur hende ku ta sigui kos ki dja seka sa ku no tin at all at all konfiansa ku Rusia ta stòp. Al kontrali, Putin, e ta bon, e ta kontentu ku Trump, pasobra e por, e por tin mas espasio pa e move, si so Trump no ta interesá Trump mashá hende na e bandanan. Dus Trump ta trahando pa su mes kara awor aki. I dikon mi ta bis'é tambe? Um, uh, si bo mira kon el a tuma desishon tambe na, na, na Gaza, Tur palestino sali fi djaki, bosan bibi pa Egipto, wak kon bosan ta hasi abandoná asina aki, nos ta bai traele un lugar masha luhoso, kiko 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 nai. Um, den si mai ta tin un keskes chikitu ku di ku ta bai laga reina los, e di tende si bo sta no hasiele, anto hell break, let hell break loose. Anto mi ta e no ta mi no ta e manera adekuá, mi ta falta hopi hopi pero hopi falta respet pa hendenan, pueblonan. Ya, hasi manera nan no ta ni konta mas ku kosnan i tur. Ya, pero atrobe pa e amantenan di Trump, tempu lo mustra hopi kos si. Kere mi tempu lo bai proba hopi kos, bisa bo oh, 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 oh. I lo bo mira ele tambe. I na su mes pais tambe, komprende mi bon tambe, na su mes pais, mesun popular ke ta, pero ora bo kuminsá mishi ku hendenan dirèkt, ku e manera ke ta mishi ku hendenan, e ta bai konsé hopi, hopi problema. Esaki no ta wishful thinking, esaki ta gewoon een en een is twee. Ja. Trump ta tres term, tres ta, esaki ta su último periodo, dus e no tin Kunes, ku pera. Si e laga un legado bon, si e sòru pa e dos añanan ki promé ku elekshon di uh, tussentijds el di the House of the, the Senate, Tur dus dos, tur gewoon, dos. Sí. uh, um, House ta tuma lugar awor aki. No, Senate House, tin ku House bai ta tuma aki dos aña. Uh, No, un sorry, dos. Senado. Senado, Senado. Tin ku tuma lugar aki dos aña. Dus si e hasi un bon trabou, ta p'esei e ta focus riba esei. El a yuda um, reelegí hopi di nan um, dos aña pasá. Dus si e logra hasi un bon trabou awor aki, ta skon esei lo ta su legado, anto e lo bai pone un hende ku lo por bai sustituyé despues. Pero pa esei ta e futuro. Pero manera bo a bisa, inderdaad e skon tin di tur dos banda lo bai, nos lo bai mira hopi kos di Trump, kosnan bon i kosnan ku mas menos bon ku nos ta mira di otro banda. Di otro banda, tokante Gaza, bo tin rason, e ta e manera, ami tampoko no ta gusta ke manera, pero nos a lubida, anto hopi be m'a bisa e kos aki kaba, m'a hasta manda e videonan. E kos aki por ta ta plan di Trump antes, pero ta eskon um, ya me hòmber Netanyahu dos siman promé ku a a a val um, Hamas, entre comillas, a drenta Israel den manera ei, Netanyahu a presentá e plan ei na plaka chikitu den, den Konseho di Nashonnan Uní e, e, e temporada ei. Anto ta eskonta lokual Trump ta bai pusha, anto e ta bai usa Trump pa pusha p'esei awor aki. Anto di otro banda, si um, Kamala ku Biden no a para um, Netanyahu, no a, a trek man, esaki lo bai sosodé. Dus kon ku Tin kosnan pará kaba ku den e kaso aki tantu republikano komo demókratanan tur dos ta pa pro Israel òf pro e zionistanan, anto esei mi ta diferenshá e pueblo di hende di Israel, e hendenan i e ideologia zionista ku tin. Dus kon anto e plannan ku tin makabre di, di tur banda. Dus anto bo tin Hamas tambe ku nan ta lucha pa nan eksistensia of eh, pe pueblo nan ta bisa, pero dus kon bo tin otro banda resistensia. Dus esei ta un kos ku mucho bai mas mucho mas diep. Anto pa bai bek na e promé eh, punto ku nos a pa ku bo a menshoná tabata ta Trump mes na Ucrania, tes kon ku nos a lubida, tes kon a manda un film tambe ku a pasa na VPRO tambe ayera, tes kon ku e tabatin afsprakennan ku nunka um, Ucrania lo no tabatin mag di bira miembro di NATO, um, ku tampoko NATO no tabatin mag di bin serka bandi um, uh, bandi mas yega yega mas cerca Rusia. Dus tin hopi cosnan ku nan mes Western mes falta ku a faya kuné. Anto den e kaso aki korektamente bo ta bisa ami tambe ta ku Trump e no el el a kaba ku henter e kos ku ey nos ta bira baila ronchi mane e sobranan ta hasi. El a bisa e ta bai los op e kos aki tur e ta vale aan ku si el a bisa ku e ta los op e den un dia. Pero e otro banda ta ku nèt promé ku el a drenta ta eskon ku Zelensky a Biden a duna Zelensky mas arma ku tur e tipo e kosnan ei. Dus tin e e e kosnan aki ta bai muchu mas diep, e e e problema geopolítiko ta bai muchu mas diep i e interesnan ku tin di tur banda ku pa tene algu den na bida. Anto mi ta kere ta eskon ku Nos ta papiando cuenti cu e uh, ta locual cu Trump a haci, pero esaki tabata e, lo tabata e resultado Sea ta Biden a ta sintá òf e demókratana, e lo a tuma tuma mas tempu, pero tur hende sa kaba for di kuminsamentu ku Putin lo bai keda ku esaki. Asta na Hulanda mei mei dos a kuminsamentu mei mei aña pasá nan a kuminsá bisa ku esei kaba. Si nos ta kòrda semper nan a kuminsá bisa ku ey, Ucrania mester gana, Putin mester pèrdè, tal i tal kos, tal i tal kos, tal i tal kos, anto langzamerhand bo ta mira kon nan a kambia. Anto esaki ta un legado ku hopi bes bo ta mira den Westen. Ta p'esei ku nan nan ta birando inkonfiabel pa hopi pais na mundu, asta mirando awor aki ku lokual Trump a hasi ku mi ta haña ku mi ta haña hopi robes, el a pone sanshon riba miembronan di Internationale Strafhof. Anto bo ta mira ku mi no ta tendiendo E democratanan cu semper ta grita ora ta Putin, nan tin boca grandi, anto awor aki bo no ta tende nan. Dus, ta p'esei mi a bisa siman pasá, hopi mi no ta bai wak Trump, paso mi sa caba, bo sa caba, bo tin un beeld caba di ken e ta. Dus con un lobo, un vos, bo no por, mi ta compare, hipoteticamente, ku bo no por òf su manera di ta bo konosé kaba, pero esnan hustamente ku semper ta bisa nan ta para pa demokrasia, estado di derecho, i mi ta bisa unda bosnan a keda, unda bosnan ta lanta para kontra dje kos aki. Des kuantu e ora mi ta mira ku ey anto mas hende ta mira esaki ku nos por papia ku si Trump ta asina aki, Putin ta asina aki, pero esaki semper ta lo tabata e uitkomst ku Zelensky Ta un puppet e tabata di e western, anto esnan a kai afo, el a gok robes, anto el a pèrdè, anto ta eskon ku ta esaki lo tabata e resultado, na mi opinion. Okay. Ah, mi ta bek, mi ta bek. Un saludo pa Flo, pero no ta bek. Que, wow, eh, ma, ma tende eh, un gran parte di lo que, verdad, eh, cada stress dilante, mi ta bisa un cos chiquito, sorry, fácil. Poko dia ei ta tin un dje programanan inmiddels mi no sa kua ta kua mas pero nan a bisa ku Europa for di segunda despues di segunda guera mundial ku nan a lanta Nashonnan Uní tabata stens ku Merka tabata lo bira nan aliado ku lo defende nan kontra laga nos yam'el e tempu ei e bloke komunista. Awor ku Merka a bisa no e no tin e no ke tuma e rol ei mas. Europa, mi ta cita un rato, Europa ta mira kon débil nan ta. Sí, sí, sigur, sigur. Europa ta mira kon débil nan ta. Esei ta nifiká, ke men dis pa duna un tiki mas énfasis riba henter e problemátiko ku a lanta aki, ku Putin por bisa awor ki kiko ke, pasobra si ta Merka ta ta un di e podernan ku por a par'é. Niun di tur e paisnan huntu den Europa por par'é. Kere mi. Te men di e debilidat di Europa ta ta mustra tambe ku den kua parti di nan di nan produkto nashonal nan ta dediká na defensa. Mayoria pais ta 40%. un, 2%. No, awor, no, awor aki, awor aki nan a pone machine tra. Pero nan ta corriendo, un nan tin un achterstand masha pisá mes compará ku ku loke nan lo mester a hasi conforme afspraaknan ku nan a traha for kuminsamentu. No, Ok. Putin Bisando di ke men. esei, Rusia no, awor no, aki no, ta no, no. 40%. No, Rusia, pero Europa ta corriendo Sí. hopi atrás, sí, Dus, y nan ta corriendo tanto atrás ku si algo pasa awor aki nan no por defender nan mes. Di berdad, berdad. Tur e Ok, frontera nan ku nan tin ta swak. Pero un pida chiquito bai ku ami no ta kere Putin tin interes di sigui bai. Ucrania e por kue un par di e paisnan rondó dje, e no tin sigui interes, e no por tampoco, e no tin e capacidad. Nos a mira awor ki den e prome periodo e por a drenta Kiev tuma otro, pero nan a tra, el a tra sera deal ku Zelensky, despues Inglaterra ku Merca drenta bisa Zelensky no tuma e deal. Dus e por a kue, pero el a kapitalisá enan. Pero e no tin e interes segun mi, anto e no tin e mankracht ni e poder pa sigui. Anto Merka lo no laga e pase, laga e sigui hasi. Hasta Trump lo no hasi parti. Ok. Mi ta kere Trump ta masha interesá di ki ta pasa den Europa, bo sa. Si bo mira ku e ta papia, skucha e lastu, lastu parti dan ku el a bisa ultimamente aki, e no ta masha interesá pa sali na defensa di Europa, laga mi pone asina. Ke mende ami no sa, pero pudi su kabes ta shen shen, ke mende mi no sa tampoco ke esei ta pensa. Su legado, Trump su legado to. Pa un, pa un gran, un gran bisa grosso seca, pa un gran, un periodo hopi la grandi, na Europa ta tin. Gobernashonnan sosial-demokrata òf sosial-liberal kasi den tur e paisnan ku hopi ta propagandá demilitarisashon. No mester no mester militar mes, menos militar mihó. Nan ta defensa. Pa hopi aña nan a pusha defensa pa motibu di e filosofia ku nan ta para p'e. Tur e tempu e Merka si a keda semper bai Mi mester tin un bon defensa. Na Merka ta un filosofia di general, general militar ta manda den den e kon e kon e kon defensa di Merka mester ta. E presidente por tin ultimo palabra pero ta filosofia militar ta manda ta desidi kon ta kuantu sèn mester bai den den defensa of no. Entonces Merka keda hasi semper. Entonces ese ta un problema grandi di Europa. Ah, por cierto, ta Merca, se no para que na dje, ma tende un, un di bos ta bisele güey, pero e no ta full, verdad? Um, NATO, NATO, no ta un, un, un invención europeo. Iniciativa di NATO ta bini for di Merca mes. Correcto, 100%. Merca bin que de intención ta pa, pa evita ku e poder kora, manera te ama na e tempo ni Soviet Union por sigui, e, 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 e ola komunismo por sigui bini mas den West. Pa parele. Eso por di Warsaw Pact, toch? Correcto. 100%. De afspraak ta. Sorry. André, dal bai. No, que situación. Bo por ejemplo, si bo tin país di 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 NATO o NATO, bo tin hasta bo tin Canadá, bo tin bo tin bo tin Turquia. Ja. Tambe di NATO. Sí. Sí. Bueno, un Pero cos puramente europeo, correcto? Pero di con América ta decidi ku Ucrania no por drenta den. Amérika ta disidí, no? Ku ta exigencia di Putin for den kuminsamentu. Putin a us'é komo un argumento pa pa cover su operashon. So, por sierto, Putin, Putin den su posishon e ta tene un tiki miedu, so NATO nunka no demostrá interes di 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 ataká. NATO ta puramente un instituto di defensa. Defensa, korekto. Esei ta ta. Bon manera, dus Pero Putin a bisa si ku el a papia motivá su su motibu la bisa asina ke el a bisa uno mi no ke Ukraina mi ta bai guera ku Ukraina pasobra Ukraina ke bira miembro di NATO. Mi ke mi ta ataká Ukraina pasobra Ukraina ta fasista, un gobierno fasista. Tur mi sabi ku nan ku el a usa. Ya? Um, mi ta ataká Ukraina pasobra Ukraina ta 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 traha huntu ku West ku plan pa ataká nos. Mi ta ataká Ukraina pasobra na den Donbass tin hopi rusiano ya ku ta biba riba teritorio ku pero ku nan no ke ta parti di teritorio i nan ta wòrdu abusá dor di Ukrainianan, dus e nan ki tambe mi ke defendé nan. Esei ta ta su argumentonan ku el a ataká. Pero el a usa otro argumentonan, e argumento di ellos ku mi ta bisa entre otro ku NATO ta seka banda di dje, El usa nan como argumento, pero su único cos, tur e argumentonan que el usa ta bisa Putin tin un meta pa amplia, bai back na e origen, e poder, e forsa soviético cu antes cu a bai perdí, esei ke restaurá back. Ma manda bos un documentario ayer di VPRO ku hasta media di Western foi tempo di Gorbachev tin afspraken ku Ucrania lo no a bira a miembro di NATO. Dus is gewoon ku tin base na historial, no so no ta a mi mi pensamento, pero het is gewoon si bo bai wak documentarionan, tambe het is gewoon kosnan ku ta documentá ku ta ta mustra ku ta tin afspraak hasta e e akuerdo di Minsk ku a a papia sierto kosnan ku nan a akordá sierto kosnan hasta Merkel a bisa uh, het is gewoon ku ya nan a hasié djis pa tene Putin kontentu ta Gor el a volg Gorbachev op despues ku uh, Gorba di henter e problema na Kosovo. Sí, pero Ucraina, su deseo pa drenta den NATO a kuminsá fi ora Merka a drenta, no Merka, Rusia a ataká Krim, kita Krim na 2014 i nan di no epa, nos tin ku wak e koki. Nos mester un defensa so un beke hòmber ki ta bira ataká nos. I manera nan mira asina sosodé tambe. Nan a kuminsá promé den Donbass, mi sa no ta kòrda ku tur e kosnan ei, i awor aki despues disidí ataká e pais mes kompleto. Esei ta e motibu ku Ukraina, no opstante ku e deal ku nan no ta bira parti di cosa di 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 NATO, pero mi ta mira ku bo ta atakando, bo ta kita bira ku e tereno di mi kite ku Krim ta basta grandi, no? Ku e Krim proyekte pone den Europa, bo ta mira kuantu pais ta guli den un tiro. Bo ta bira ku esei, anto ora mi tin ku bisa epa, kiko ke ta su next step? Den Donbass e ta bringa, ta tin guera total den Donbass. Mi tin ku buska un manera pa mi protegá mi mes. Anto p'esei nan a aserká nato den e asuntu aki. Ok. Sí, pero di otro di parte NATO, eigenlijk un pensamiento di Putin y no quiere Ucrania bij de NATO, pero eigenlijk Unión también un si Ucrania de NATO, so ya ya het bij control. So si Ucrania no tiene NATO, significa que su, su ejército no puede crecer. E probeer, e ejército puede crecer toch? So NATO, e, e países di NATO, ta doen, je armen, je no sabe cuándo armen daña. Ja. Dus eigenlijk, het is mejor para Rusia si Ucrania den NATO, so NATO no ta bai un guera zomaar. Ja. Pero Ucrania si ta bai un guera con ku ta, e ta tuma arma tur caminda, e ta crece bira fuerte, y nos nos mester balota e Ucrania como un pueblo di hopi aña caba, di di resilience, di veerkracht, was den historia, tur historia di di veerkracht di hopi aña, ke men nan mester balota e poder di, no di di Zelensky como hende, pero di e pueblo mes, so den dje tin hopi hende ku ta bisa no, Nos, nos, ta, nos ta Ucraina. Mm. Djis un cosa, e promé bo kita for di e tópiko Mariela, so mira, bo te gani kita pa acaba. Ta bon tambe. Pero djis un cosa mas so tambe, ahora te un atrobe mi toca kwa di nos a bisa, pero ku ta um, Trump a kita ku Rusia pone un banda tambe, dus kita e problema un banda. No ke buka bo mes no. En tin niun control Echt echt e no tin Trump no tin zero control riba Putin. Al contrario, Putin ta un guy hopi hopi listig. Ya, ami semper a bisa tin poco hende cu ta lider di mundo, pero bo no sa cu ta nan ta nan ta bisti cu e bisa. Laat mi duna un ehempel. Tanto tempo Trump su prome gobernacion cu Guaido a lanta ta grita borota na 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 Venezuela, ta tin un momento cu Trump a bisa cu e ta bay ataca Venezuela. Mesun, no dice, mesun dia nan que la papi ko ba dos, tres avion Tupolev grandi rusiano. A ba na Caracas, a bin dos, pari, pari um, Iran, país di Iran, a laga sa ku nos tabe yudele, Trump a lego mai chico y mesora. Pero Mesora, no mesora, tabata Trump. bluff, la bluff tambe trobe. Pero, ta djis pa bo sa dus, Putin ta un homber hopi, hopi, hopi peligroso. Anto, no, en, en no ta confiabel. En bo, bo no por confia pasobra su kòrda bon, su intencionnan no ta loke nos ta mira aki banda. Su intencionnan ta otro, otro. Sí, E Mariela. asuntu, e asuntu di, di Guaidó, e ma kere ta bou di Biden ta, ta bou di Trump? No, bou di Trump, pero no tabata Trump que era drenta, um, específicamente que era drenta um, Venezuela. Ta Bolton, su asesor di seguridad nacional, que después a bisa ta Trump, ta nan a pusha pe cosa. Entonces, inderdaad, uh, um, uh, Putin a manda dos jetnan ku arma nuclear, bom nuclear, riba gente, ei tu cosa para. Paso tati, Hulanda a manda uh, barki guerra e tempo e bou. Um, ta tin e submarino mericano ta rondia den base den awanan di Kòrsou. Te e hopi dje kosnan aki a sali den notisia. Hasta despues ku nan a bisa ku um, ora um, ki a megai af ora ta tin corona ku tambe ta tin oefeningennan militar ku yen ko ta pasa, pero tes kon ku nan ta prepara ta p'esei Ruggenaath a a a duna e container ku despues nan mester a tira tur e kosnan afó. ku a kaduká despues di un aña, pero entonces kon Putin a manda e dos jetnan ku bom nuklear, anto ei kos a para. Ei el a mustra nan ku e ta pronto, pasobra nan China ku Rusia tin hopi interes den Venezuela, pero nan a fia Venezuela Maduro hopi sèn tambe, nan ta aliado. Anto Maduro of Maduro ke hinka BRICS of den Venezuela bou di BRICS, anto e ora bo ta mira e nan ta haña mas protekshon, pero Lula a para e kos de laster ei na oktober. Ok, hopi interesante. André ke bisa algo ainda? No, no, no. Ah, ok. Bon, nos a laga esaki sosegá. Nos a sigui vigilia naturalmente, sí. Ban Keiro Kòrsou un ratu, Francis. Bo a bisa un ratu na kuminsamentu ku bo ta kontentu boso Bashir Premio a pasa. Un pregunta mi ta tin tokante Bashir Premio. Pero mi no mira, Francis, mi no mira. Francis un tema. Ai, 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 ela vai drobe. Ai, no, yu. Te cara Pero de auto de tambe, no? Bashir Premio ta disparsé. É baixinho, é baixinho, sí. Kiko, ai, bom, mi ta guarda bin bek. Um, no que nos miwa kita sucediendo aqui nana, ma mira Wilders hace una expresión basta fuerte aí. Você não volge? Sí. No volge. Tocante di eh, eh, cambio, cambio di ley di su minister, pa immigracion. El bisa ku no ke cambio ni un cambio, Raad van State bin ku un advies ku no ta mas positief, eh. E no ta obliga, e no ta obliga pa sigui. E advies di Raad van State, pero e tin e tin por lo menos contesté si, tuma na serio, den sentido di e siento reacciona na serio, si no ta trece problema pa e mes den futuro. Pero e hecho cu NSC a bisa cu tin cierto cos den dje ke no ta di acuerdo cune, a pone Wilders bisa si kita un, e ta pone e palabra di Dios, yota, no kita un yota fo'i dje, si bo, mi no ta laga nada kita fo'i dje. Si no, kabinet por kai. Sí. Bai elekshon. Mi ta bai elekshon. Asina di, mi ta bai elekshon ori. Mi ta bai elekshon. Bai elekshon, bai elekshon, sí. Aha. Bon, pero eigenlijk, eh, ma tene gai, no, no, om zeg mes, no gai di NRC papia, e no avisa no ora so ku tin punto di acuerdo kuné. Único cosa bisa ta, semper bai e lei mester conforme di e grondwet. Door e Wilders a sinti manera, ey, nan ke nan ke mishi ke e lei toch, pero ta Wilders su sintimento. Si lei ta tras di cortina. Si, si, ta cuadra cu grondwet. Anto bo tene hera cu ta na BBB cu VVD, tur nos a bisa cu nan no ta bay tene den cos aki. Pero Wilders a keda so so para, e kesa cu nan ta conde dje, pero nan tur a lagi cu e para. Si tur ke cambio den e parti di inmigracion, tur cuatro a firma, nan ke mira, nan ke mira regulacion di inmigracion. Tur di acuerdo cu esey. E minister di Wilders mester, ya, ya mi a tuma un, e minister di Wilders a tuma un actitud un tiki manera intransigente. Pasobra eigenlijk bo por a bay un tiki mas ontspannen, pasobra tin hopi partido cu ta pro regulacion di inmigracion. Ja. No, nos nos ke mira hende ku ta hui for su pais, mester por drenta kinan libremente. Pero enan ku tin ku ta bini gewoon pa pa tin hopi a traha na Hulanda, di arbeidsmigrantenan. A mi ta a mi ta kontento nan nan por a trabou, pero e e e kos ta ku si wak ku nan ta traha, kiko ta pasa? Nan nan no ta wòrdu mira pa lei. Toevallig ayer, ayer mi ta tene un cosa así. Un, que me, que me lugar, un bedrijf. Conocí en Holanda, que no. También está la mucha atrás que sí, no, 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 Ah, no, no, es un eh, sport, que me, eh, que me compañía de sport, maar dat is ook in de arena ahí. Basic Fit? Basic Fit? No, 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 es, es un que bende sport. Decathlon, Decathlon. Decathlon, sí. Decathlon, su fábrica grande. Tu vai den dienst, tu mas mucho den dienst. Para contra di lei di Holanda mes. Então, na Holanda, pero na país, no? Decathlon. Que está? Também vi notícias, eu tô cos serio. Favor. Sí, pero tras sí. Dal vai, mas Terence. Tras di cortina tin hopi cos ta sosodendo. Entonces, con hasta tin programa nan ta, ta, ta bisando cu awor aki cu nan ta mirando cu Wilders ta wor of ja PVV ta wor hopi tegengewerkt. Dus con hasta reportero nan ta ta maneta hint erop, dus con cu tin cosnan cu ta tuma lugar cu bo ta mira. Anto mi ta kere cu Wilders a entrega tur su principionan, anto nogmaals ami no a vota pa PVV, dus con cu anto bo ta mira cu el a entrega tur su principio, el a yega na e punto ki ta sea ta break it of e ta cay pasobra si e no lever of e no haci como si fuera, e ta bai pèrdè muchu mas. Anto pueblo a kuminsá kansa kaba pasobra atrobe bo ta mira e diferensha entre nos sistema of e sistema ku bo ta mira na Kòrsou, na Hulanda, kompará ku Merka of sierto paisnan ku bo ta mira ku hopi kos no por tuma lugá. Anto mayoria dje problemanan ku tin no ta problemanan di djawe, ta problemanan di años ku partidonan ka bai dilanti a krea ku nunka no a tuma un desishon pasobra kada bes bo tin ku bai Raad van State, bo tin ku bai esaki, bo tin ku bai esai. Anto mayoria dje e proposishon di leinan a wòrdu skibí dor di òk tambe komo bo ta bisa hendenan ku ku tur e kosnan. Awor Raad van State ta bai toets e e e si e ta kuadra ku grondwet. Pero tes kon ken ta Raad van State? Raad van State tambe ta un kadena un organisashon semi polítiko Ta e ta presidí pa Koning Willem Alexander ku su sekundario ku ta Amalia awor aki, pero ta hopi hendenan di di polítiko tin tambe den dje ku ta presidí. Dus es kon ku anto mi no por bisa zwart wit ku esei ta e rason, pero bo ta mira ku tin kosnan ku ta wòrdu presentá di di sierto òf ta p'esei ta bisa ta advis, pero un advis mi por sla a tener. Pero manera nan ta bisa inderdaad tambe ku e otro problema ku nan ta menshoná pakiko awor aki ta pasobra e kapasidat di rechtbank ku ku e kapasidat bijvoorbeeld na COA ku organisashonnan pa vang op e e kantidat di um, di migrantenan, esei ta e problema ku ta pone ku nan ta rate af of mester bin ku wijziging nan. Anto ei e otro partidonan ta eskond ama riba dje awor aki, lokual sierto medianan ta papia di dje of nan ta papia di dje. Anto mi no ta tuma parti pa Wilders, pero ta eskond ku tin kosnan ku nos por mira for di kuminsamentu e ta wòrdu tegengewerkt, su ideologia, mane ta mekor ku Trump, mekor ku sierto um, uh, lidernan, Si bo gusta nan of laga, pero nos tin un estado di derechi, manera nos ta bisa hopi be. Anto demokrasia bo por hunga diferente rol, pero si nos keda hasi asina ei, bo ta bai krea mas sentimiento den pueblo. Sea nan ta bisa laga numa, laga e partidonan ku semper a goberná, goberná, of nan ta bira mas i mas radikal kada dia. Awor, ta, ta idea mi tin, ta friu a pone ku su awa, awa ta basha fe su wowo of ta yora la yora. Ah, tem problema. Tem problema de tempo, acaba assim. Ah, ok. De tempo, tem problema. Não é tem, não é tem problema com su wowo, se su wowo não eigenlijk. Ok, é verdade, mas tem que ver. Eu compaixão com esse, eu não tá papia assim. Também sou não tá para estranho dentro da cabeça também. Ma, ma eu pico compaixão com ele, ora ma mire ta papia e awa ta baixa fisu o mi di, ok, André, son da yora. Kidou, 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 Marela. Ai, ai, ai. Bo sentimento ta gaiabo. Parce. No, pero, Tiene misericordia con ele. Pero, Sí, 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 claro. Su menasa di eleccion, un, un, un menasa ku ta poniendo de back si dat nam espacio o si, bon, ne, pasobra Para bon. Eigenlijk, si bo puntra ami, sa, e por a hole sa, e e coalition que la bi traki, para bon. E coalition que la traki ne bi se bon ta bira minister president. Un ta oposition oposition ta niende. No, La que la bi traki ne bi se bon no ta bira minister president. Dus fechi nan cabo ta mira ku ena la kita full nan no taba amigo. Tur a bin forma Pero no ta tin otro. Nan tur tin un interes di defendé. Si BBB no drenta gobierno, e mihó e bai niun elekshon mas, e no ta gana nada mas, nada, nada, nada mas. Ya, NSC a lanta komo partido, ta tin e momento, n'e momento ei, ker a bai, pero a hele ku e doló ke ke forma un kabinete derechista, anto ta ken tin. Ma pa colmo e no a pensa at all cu Welles trabaha cu 37, kere mi. Onde anto esey ta e problema cu nan tin awor aki. Bo sey, si Welles ka haci un cos sabi, si bo puntra ami, ya, laga e gobierno aki cay. E ta zona tin ki straño. BBB lo a acepte como primer minister. Basta um, Caroline por a doen mee, e ta tuma tu cos. Ta mi ta keda NSC ku anto tambe Yesul gusta bisa VVD. foi promé. E VVD. no ta ke e ta anto de- ei dus e dos tan ei te skon ku bo ta mira pero e no ta tin pa traha ku links no ta tin opshon dus na final di dia ta esaki anto pueblo i tambe pre eh, media a preshoná tambe ku ei te skon ku pueblo a papia laga nos bai hasi pero ta tin foi kuminsamentu manera bo ta bisa inderdaad Gershwin Santi Kon ku ta tin e problemanan anto inderdaad no tambe linkse partij of oposishon no ta ke pero a bira prome minister pero na prome lugar ku ban wak inderdaad den su e koalishon ke tin nan no tabata e dos partido sigur no tabata ke pero a bira. Dus semper semper mi a bisa den e programa aki ku kada un di e kuaternan ei tin nan eigen belang i e eigen belang ta pone nan tene tene tòg duru na e e hoofdlijnenakkoord. Sí. Den mi buki historianan di antes naya, nan ta papia ku tempu nan a bisa ku Rusia ku Alemania a a sera un deal. Nan ta yama e nan ta yama nan monsterverbond. Sí, sí. Monsterverbond kaminda poko enemigu pa un interes komun ku nan tin ta join numa Ya, pero semper monsterverbond ta traha temporalmente, e por dura largu. So ta enemigonan ta, kòrda bon. Ta interes dje momento ei ta hala nan huntu. Sí, interes dje momento ei. Anto e interes ei ta bezig, Wilders ta sinti awor ki tiki tiki ta su kòrda bon, no? Rechts, anto laga mi yama radical rechts, aki mi ta yama Wilders ègt radical rechts, so Hulanda no ta permiti bo di bira radical rechts. E sistema no, ku no ta naba espasio pa bir'el, Pero laga mi konsider'é asina aki, den henter Europa, kasi mi bisa den mundu, wak na Merka mes tambe, rechts, anto ku radikal rechts ta den opmars grandi awor aki. E momentum aki ta wel su momentum. Ke lag'é bai fodé, fodé, por ta e ta pèrdé el mañan. Ya? Anto, un chèns grandi ke tin, ya, kontra elekshon trobe. Aunke mi sa ku elekshon ta trese resultado p'e, pasobra esaki tambe tin. Si bai elekshon, e mesun 37, laga nos djis bai riba esei, e mesun 37. BBB no ta ni 5 mas, ke ta afta 6 ke tin awor aki. Enta nan. Nos ta ku NSC, e 20 afta kuantu ku nan ta tin, nan ta ni mitad, mi ke bou di, leu bou di dje. Bou di dje. Esei ta nifiká rechts lo no tin e forsa, VVD tambe mi ta kere ta bai dilanti. Ke rechts no tin e forsa pa forma ni un koalishon mas. Pega mayoria, pega na Ahora mayoria. Wilders ta en ele para su so trobe, ke por forma so rechts, ni un hende di links no ta traha kuné. Dus Pero e rechts si mi mes tiki, do di bisa, su mi opcion ta eleccion awor, e, e ta gané, casi sigur, pero e no por forma nada, pior que awor aki. Sí, no te, de acuerdo. Que se te, Pero, se te por, pero sí. también para su, para su belang también no te conviene. Wilders tampoco hay elección awor aki. No, No, pero sí, maar dat is VVD tambe crece. Ta VVD ta stagna crece. awor aki. Maar Ta mi awor stagna sigur awor. ku no. E tin líder, e tin líder no. Paso, a pesar ku bo ta mira ku nan ta hal, nan ta hasiendo nan kosnan, paso nan ta profilá ketu, pero nan ta profilando mihó ku e sobranan. Bo NSC tambe di un banda, nan ta papia malu di dje, pero e tin su kosnan ke ta hal, pero Pero tes kon principio. ta nan dos, ablief? NSC ta un partido principial, ta riba principio. Sí. Pero ta nan dos ta sera kabes, paso nan ta a e ku VVD ta traha mas huntu, paso um, BBB por bai ku a banda ke ke, pero nan no ta tum'é na serio tampoko, paso nan ta mir'é meskos ku Wilders. Anto e partidonan ku por ga, ku por a hasi un diferensha ku Wilders rechts por traha kuné lo ta JA1, FVD, ah, pero ese Entrega 75 no. No, pero esena lo no, ya, mirando e situacion, esena lo no gana masha pa yega. Dus si hasta Wilders si ta 50 asiento of 50 zetels e mester por gana, ku e por hasi un diferencia ainda, pero bo tin hopi partido ku lo no ke traha kuné. Si e gana 50 zetel, e por tin un sterkere punt, pero nos no ta mira 37, ta riba 37 awor aki. Dus es gewoon ku Pero, pero wak, segun mi no, Segun mi no, ma laga boso, ma tene discussie hoy. Segun mi no, e kos ku bo ta hopi grillig. VVD no, semper tin un vaste kern ku malo of bon nunka nan ta, masha difisil nos nan ta laga nan. E otro partidonan ku ta ripará, nan tin un eskoho di links of rechts. Si Wilders ta tur muchu rechts pa bo, bo ta bai VVD. Te men di, por ta VVD krese, Anto Wilders crece, anto mi no sa como no ta yega un mayoria, bo sa. Mi no tin 100% Pero seguro ahora ku bo no. porque lucha pa ken ta bai ta prome minister, do VVD no ke. Sorry, tengo más también. Gracias, ya ya llegó el tengo más. E candidato di asiento ku Wilders tin, PVV tin. Pero bon, prome prome que elección último, eh. Ta bisa su su corta 20 20 y pico asiento. Bisa así. Y seguro que 5 asientos que la aquí, dígame, miren, swinging, swinging votes. ¿Cuánto con grande era mi vira? Ya hay más tanto voto ainda. Más tanto asiento ainda. Pero desapunto por laga hende switch tambe. Maar nee, wacht, D66 perde mas hopi hende mes. Anto, wan, você debe saber, anto, pa colmo tin un partido, nan ta pretende di ta links, pero nan ta wele pa traha ku rechts. Pero esan ku D66 pera nan a bai NSC. Anto awor ki bo ta wende peilingen, D66 a subi atrobe, anto bo ta mira e otro banda ku di CDA ku a bai NSC, CDA ta den G5 riba den peilingen e ta riba G5 asiento. CDA ta links, CDA ta links, teoreticamente. Mira, mira, E chance, e chance un CDA ta tra ku ku Wilders ta hopi chiquito. Sí, te bai ser. El a un viaje caba, entonces no tin bon experiencia ku você. Maar dat gedoog Bo sabi un kos, bo sabi un kos hopi hopi importante awor, entonces esei mi no ta mira bou di hendenan di koló, bo ta mira ku bo enemigo di bo enemigo, si bo traha huntu pa un causa, anto nos por yam'é un monster cause of caso of cualke kos, pero si bo mira mundialmente den comercio, den politica, tin hopi di nan ku no por deal ku otro, pero pa un meta komun nan ta sera kabes, anto tantu den esnan ku bo ku por pensa ku ta manera Putin aki, pero tambe den si bo ta mira den den Union Europeo tambe kuantu di nan ta sera kabes huntu pa logra un meta. Anto esei ta un kos ku bo ta mira es kon e belangen tin ora interesnan pa sierto gruponan por pone ku nan por bai traha huntu, anto e por dura basta largu. Pero ora tin kebel anto kebeling den otro e ta bai e ta bai erumpí un tempu, riba un tempu, pero ta ora tin manera kada be diferensia di opinion ta keda bringa otro e ora tin e ta bai kibra muchu mas lihe. Ok, nos ta switch ora e ban Kòrsou un ratu Francis. Dos bia m'a intentá di hasi bo un pregunta, bo a disparshé. Mi ta bai hasi lihe lihe i promé ku bo bai. Awor mi pidi Flow permiso, mi pidi Flow permiso. No Mi tende. pidi Flow un toestemming pa mi por papia sinku minuut. No, Mi loke mi ta bai indulgensia puntra di Flow. loke mi ta bai puntra ta esaki. E bashí premio na Kòrsou, no? E ta un bedrag pa tur hende òf e ta afhankelijk di e hende su salario? No, wara, tin e mod, ki wak, laat mi sa kiko ta pasa. Na paga bruto, anto bo ta haña neto. Como de, laga mi kue, por ehempel, na SVB nan ta paga bruto, e nan ta, nan ta hasi meskos, tel voor, e, e bashi premie ta un bijzondere beloning, ban bisa, e bitiere belasting, heffing riba cheque tur e baina, ta 40% nan ta paga 1400 bruto, anto bo ta haña den bo man neto, 1000 florin. Sí, pero Ora nan mi ta baña pregunta, mi 1000 pregunta, florin a base baña di 1000 florin kiko, den bo man. a base di kiko ta yega na e kantidat? SVB ta haña mesun tantu ku fundashon ku ta kuida hende grandi? Un bedrag Ja, ta? na bisa, na bisa e ta tin un par di variante. E pensionado aña 300 pico y e tur e gesubsidieerde y ambtenaar aña 1000 florin. Un bedrag, anto nan ta britere, anto esei nan ta pasa na e werkgever. Na britere, esei ta e laatste afspraak ku nan a pasa. Anto, e ta un Pensionado eenmalig, aña 300. vooralsnog e ta eenmalig. Eenmalig e ta, oké. Ah, Terrence, bo bisa algo? Pensionado haña 350 kitando 6 euro di belasting, eh, 6 florin di belasting, 344 den man. Sí. No, wacht. Pero mihó ku nada, no. No, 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 no. Wacht, wacht. Asina ku e lei di belasting di Kòrsou pa e a pensionado ku tin solamente No, no, ta na cambia despues. Esto ta bo brede 1100 gulden. Despues na si 1400. Te men di verdad. Ta un tira bo tin paga un belasting chiquito. Okay. Pero asa esnan sigun mi ka haña menos tambe ku ta te ku mil mil un shen promé tambe a kita 6 euro. Te esei nan ta of 6 florin nan ta papia na. Bo na Hulanda bo tin loonheffing, no? Bo tin un un pakete bo ta paga, tur cosa di chila Kòrsou siete partí. Pero dat zou een regeling pa 65 plus diferente. BVZ, si bo ta boy 12.000, bo no ta paga nada. Of, si. Ah, mete de hende ku haya ku na kita 6 florin. Sí, pero por tanto, ta pasobra ene nan ke bai kai den 6 florin, di 1000 florin, te kant, te nul koma kiko. Mi sa, por ta na bai kai den un schijf, pasobra si mi konta 13 keer 862, se ta boy, en e ta sali riba 1000 gulden, per maand mi ta kere gemiddeld 12.000 gulden, por ta esei, nan tin bai paga un riba e, net e loke a pasa 12.000. Ok, esei ta e Pero, cifra. además, e ta un eenmalige gebeurtenis, ku nan ripití otro aña ta bolbe bira eenmalig, pero nan no a bisa ta algo structural. Algo structural ta bay den ley di AOV. Entonces no a pasa, que men ta gewoon un bashi premie. El a bin net na tempo, su mayoria hende ta bashi toch. Men anto mi ta me premie, mi ta yema un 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 no, ja, eigenlijk no, zeker nos na yama gratificatie. Aguinaldo. Algo así, no? Un regalo. En mi december No, la no, januari. un regalo, sí. Pero segun mi nan Está- ta bai traha riba e lei pa aumentá um, pensioen di behes na te ku mil, ku mil y pico, mil un shete ki. Pero você que tem problema, mas não sei que bicho para via, wat, se me kue isla na de Antillas, cada isla tem ventaja que tem não tem hopi percentagem de pensionado. Kòrsou e ta kasi 30%. Kòrsou tin 50 mil pensionado. Kiko e signifiká? Kada dies florin ku bo subi penshun integral e tin un efekto 50 mil be dies ta 500 mil pa luna, pa aña ta 6 miyon pa kada dies florin. Si bo subi ku 20 florin e ta un punto e ta 1.2. Barami, dos bes 500 6 miyon ta bira, sorry, uh, dos. Anto asina ta subi gradual kada bon ku kada dies florin integral ta subi ku seis miyon pa aña. Ta e un momento si bo ke subi ku shen florin, bo mester ta kala e wes, ta sestig milyon. Nos tin un tekort awor ki basta grandi den e fondo. Debí ku ta un omslagstelsel ta wòrdu usa, ta loke drenta ta paga, e si mas no drenta, bon bo paga mas. No ta un kapitaalstelsel ku ta spaar pa bo mes, ta loke drenta ta bai wòrdu pagá. Di awor aki nan ta bisa ta bai pensa yen variante pa wak kon pa akomodá sierto hendenan. Pasobra ki hende ku bai biba afó, nan ta kòrt riba bo, ki hende ku ta yega di biba afó, nan ta kòrt riba bo. Di tur e kos ei nan ta bai wak kon nan ta akomodá sierto hendenan. I tin Kon abo ta mira e idea pa kita loonbelasting? Bene nan ta biba afó pasobra e loonbelasting su vrijstelling ta bar pa e binnenlands e pa e binnenlandse pa e e ingezetenen sorry. Anto ora bo ta biba afó Sí, esei mi kimen. E, e ideologia ku tin ta ka pa kita loonbelasting. Of mi ta hasié muchu vervelo pa bo? No, no, Muchu e ideologia político. no wak. E e e e motivering ta pa bo tin ku paga loonbelasting solamente Si bo ta biba den Nederlands, bo tin un vrijstelling pa un stukje, un stukje di bo salaris ku bo no tin nodig paga belasting pa binnenlands inkomen. Bo buitenlands, pa hendenan ku biba den buitenland, e no ta konta. No, pero e partido, tin un partido ku ta, ta propaganda awor aki ku nan ke bai kita loonbelasting. Pero ta e lokual bo kabi menshoná of ta No, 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 no. Lo, um, lo que, lo que bo ta bisando otro kos, wak. E, a mi tambe, ama kere bo ta kemendi di kon en nan den buitenland tin ku paga Sí, loonbelasting. sí. Bon, e partido ku ke kita loonbelasting ta Ta un, cual, ta un cual. pensamiento ku ta bini di añanan 80, kuminsamentu 90, ku ta bisa ku mester bai over i kambia direkte belasting pa indirekte belasting. Ke mi ta baha bo loonbelasting slash inkomstenbelasting ta bai hele, bo ta sobra mas sèn bo man ke mi ta chèns di subi omzetbelasting of salto indirekte belasting. Pero omzetbelasting tambe nan ke kita. Nan ke kita un par di schakelnan den e parti di gasolin, pero e bedoeling ta pa subi omzetbelasting si. Osea ora e ta bira, e ta bira budget neutral. Si nos tin deficit caba den e, e fondo di pensioen, con uh, ki, ki deficit ese lo bai crea, anto con ta bai substancia, paso bo tin e indirecta, eh, ta bai, nan ta subi indirecta, pero ora tu renta bai sinti e efecto, paso kosnan ta caro caba na Kòrsou. Dus bo bai hasi e indirecto, ku ta bai plamé, ku ta hasi mas, mas, ku ta e sentido ideologia rechtvaardig, pero bo ta bai haya mesun tantu, mas, menos, of kon pueblo, kon, kon e cosa lo bai tra den e deficit inmediato ku lo crea den e fondo di, of de e kaha di gobierno. Bueno, laga mi bisa asina ke wak. Dor ku Kòrsou si nan ta gescheiden, e loonheffing, no tin loonheffing, nos tin loonbelasting riba su kurpa, tur e preminan ta riba nan kurpa. Si mi ba loonbelasting, au, mi ba loonbelasting e no tin un klase di influencia riba e primanan. E no ta, si no ta hasi un influencia. Bo ta sobra mas sende bo man, lo bo tin ku bai hasi. Kemen di kua prima pa SCD e no, of sociale premies e no ta mas ei. Pasobra nos ta, e loonbelasting ta riba su kurpa, e otro primanan ta riba nan kurpa. Na Pa Hulanda, cada gobierno, si e ta bai, e ta bai afecta. No directo, sabi con? Bo ta sobra mas tanto sen, entonces tin un ley di economia que bisa, mas sen bo sobra, mas sen bo ta gasta. Un hende cu sobra 100 florin extra pa luna, e ta spara. E ta spara un parte di dje, e ta bai spara 100 florin. E ta bai compra mas cosas, cierto? Cu hende, e besteding ta subi, naarmate je inkomen stijgt, op de caso aki, bo bo sparing abao. Cu hende, bo no ta bai, bo no ta bai pone sen na banco, bo ta bai, ese no wet di economia, no ta matrei. Bo ta un parti ku bo ta bai gasta mas tantu. Bo gasta mas tantu, bo ta yega bek via inkom, via uh, indirecte belasting, om, bijvoorbeeld omzetbelasting. Door ku ta kumpra kos tambe, e ta bai werk door den winstbelasting tambe. Ku men bo tin, e ta, e ta manera e bashi premi ku na duna hende no. Hopi hende reklamá, pero hopi hende bai Gran kumpra parte kos bai bek kos. Gran Mi tata parte bai bai bek. Mi tata bai bek. Ah, sorry. Yes. Bom, sim, sim. Uh, kiko ta pasa? E mitad di e, ora bo hay un sen, van bisa, van ko sek e mil florin kene na año, mi por conta Riba mi man kuantu hende a kue sean spare. Nan a bai kumpra kos pa tan, bai kumpra kuminda, whatever. Bo ta kumpra kos kuné ku mester drenta bai di ekonomia, indirektamente gobièrnu ta bai snoep un parti di di dje. Te men di mas sèn hendenan tin, mas sèn nan ta bai gasta. Mas sèn nan gasta, e ta bin bèk den, e ta e ta bin ku un vertraging, e ta bin bèk mas den un belastingsysteem. Dus ami ta bisa, bo tin ku berekenen, jammer genoeg Kòrsou no tin un sentrale planbureau, sino bo por hasi un, ya, un budgetneutrale berekening, wak ki ora e bo ta yega e break even. Dus si bo Pero Aruba logr'é, ta pa cierto un pa, pa ah, un grupo di hende, toch? Of ta pa henter tur trahadó na Aruba? Mas no, informacion ei mi no sa, esei mi no sa. Ok. Esei de bashi premi, Francis, tu kos bon con e. Abo si as parti bo? Um, sí, den main que den coco. No papia duro, pene na no tiene bin ku bo coco nan. Un Bitcoin nobo esei ta? Coco? Ese di Trump el a cumpra, e meme di Trump. No, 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 no. No, wat se pasa? El a bin nèt na e momentonan ku mi tabata ta bisa, Ey, straño, na fin di mi salario tin un pida luna ainda. Awe ke meni basi mes kos ke hende nan bo tampoko un spari. Pasobra mi mi ta sigui e lei di ekonomia. Ok. Pero esei un hende punta Digo, riba bo e país kos bai di dilanti. Oh, Francis. Esei ta netamente un dje pregunta un hende punta den un dje pamfletnan pa koe kita loonbelasting. Pasobra na final di dia bo ta loonbelasting ta un parti di bo entrada ku na fin di aña bo ta akumulá inkomstenbelasting bo tin bai pidi. Bo tin paga. Dus si ora bo pag'é e momento bo ta pag'é fin di aña akumulá riba bo belasting òf riba e totalidat di bo entrada. Kuantu hende, pasobra bo ta mira na Hulanda kaba hopi ZZP'er Na ora nan tin un paga belasting nan tin un problema, pasobra sea nan ta gana net of nan a usa e sèn pa na final di dia ora nan tin nan hasi nan aangifte nan tin un paga nan ta doló e kabesa. Anto kon lo ta na aki tin e sistema ku nan por kore bo tras pero kon esei lo ta na Kòrsou si inderdaad hendenan no ta na fin di aña nan tin ku bai paga mas Of por ta menos of haña bek, dus gewoon na ta bai deal kuné. Pero esei por ta den otro programa pasobra nos a casi. No, pero bo duna un, un, un adelanto riba dje, loke nan ta haciendo awor aki, nan a cuminsa saca voorlopige aanslag. Nan ta yama nan bijvoorbeeld WVZ, Z. Dat is zelfstandige, ku ta bi. Un ehempel simpel, si bo tin un, nou, si bo ta cobra 1000 florin via di STB, un ehempel e ta, 862, anto bo ta cobra 1000 florin na APNA, Kada un riba nan kurpa bo no ta paga belasting. Ora bo pone si bo entrada 1800, kada nèt bo ta kai den seis, pone di ki aña akumulá si bo tin ku paga belasting, bo ta inbei ta batali. Pero loke bo por hasi ta pone nan huntu, enton ora bo pone nan huntu e ora ei e werkgever ta kita kuminsá kita belasting ku ki aña bo no tin nada bei ta batali. Pero si bo no ta hasi esei, ki aña bo tin ku kuminsá reserva un tiki sèn pa bo paga bèk. Ok, nos ta laga e belasting mun- e mundo di belasting ku bashi premio, ma mira André a pone algo kinan. Ah, mi ta tin un pregunta mas, pero mi ta hasié otro siman ku Dios su poder. La mi laga e kos di André bini at to stage. Kiko ta André? Papia ku nos. Ok, um, ok. Obi, ya den, den matemática descubrí que patronchi. No tin kos ya te pa No, no te mira nada. Así grandi. Así grandi, Francis. Pone bo dos dedos nan schuif, eh. Het abre. Nada más tu Ja, maar mire, maar mire. Oké. Sí, no, wat ik ook op de mensen binnen vraag tegen. Si moet descobrir patroontje, door die wakkie sam tegen kaba. Maar contestar bo kaba mesora, André. Ja, mire, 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 mire. Ah, bom. Oké. Tá bom. Ah, ok. Great. Dus, si bo descubri patronchi, do aki e prome tres dan, bo sa ki di cuatro mester ta. Wak, e, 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 e steken por pone, por bruha un tiki, no? Si de idea tambe. Pa bo por wak onderscheid di koe. No wak e, no focus riba e steken, pero wak e relacion di e getallen ku otro. Dilanti e steken i patras di e steken. Ma mira kiko Gershwin a kontestá, pero mi no ta mira kon mi tin ku yega na e kontesta ei. Dos bia ocho ta kuantu? 16 ku 1 ta 9. Ha? 16 ku 1 dus ta 9. No, no, 16 ku, no, 16 ku 1 ta kuantu? 2 be 8 16. Ku 1 ta? 17. 17. Dos, dos bia 22? Uh, ta 24, uh, 44, de ku a bini 1 cerca, ta 23. A bini 23 riba, ese. No, no, 45. Pero, Conta bom, si Terence, conta bom. No, 22 bij 22 ta 44, pero si mi quité te escondi 22 bij 45 ta 23, a bien cerca. Ah, sí, no, ok. Sí, no. Di 5 pa 16, di 5 pa 31 a bien 16 a cerca. Ah, ah. Entonces, 2 vezes 5 ta kuantu? Ku 1 ta? 30. Ku 1 ta uh, 2 vezes 5. 30 ku 1, 31. 2 vezes 20 ta 40 ku 1, 41 e ora ei. Yes. Ready. Pero Dios me escribí otro voz. Dios me escribí algo otro. Me escribí 41. Ah, sí? Ah, toma mire malo, toma quiere más mira 51. Sí, na 41 escribí, bom. Ok. Ahora, bom, que parte aqui também? Então, espera que na casa também a desfrutar de eh, eh, ejercicio aqui de eh, spaeses unan. Anto mi ta kere nos a hal en tambe e minuutnan di kuminsamentu ku nos no tabata tei. Mi ta ke duna bosnan e chèns pa bosnan kada un bisa bonochi òf algu. Bon tardi. André? No obstante tur kos, mi ta kere, mi ta kere bisa, no perde speransa. Nunca. Mm -hmm. Ok, Sel Terence? Ah, mi ta agradeci bosnan tur y tur esnan ka sigui nos. Uh, pesnan tambe ka comenta of lo bai comenta mas despues. Danki pa bosnan uh, intercambio y tambe bosnan aporte. Tes con uh, di antemano feliz fin di siman pa tur hende y goza di eh, temporada di carnaval. Pesnan ku ta bai goza, pesnan ku ta den sneeuw. Bisi bosa muts, chocolade, melk, tes con goza tambe. Y mane Andrea bisa, nunca esperanza, paso semper tin un razón pa duna gra, eh, gra, gradicimiento na dje. Santi. Tremendo pa por te awe trobe. Hasi mi best pa mi tento, ma logra. Te hopi contento. Thank you. Great. Bon, Eury, nos ta bisa te otro siman ku Dios ke. Mañana ta dia 14 di februari. Pesnan ku ta celebre Dia di Amor, dal bai disfruta di otro. Te otro siman ku Dios ke. Bye bye. Bye.